Nyob Vam tom no. Nyob Vam. Koj niam Nej Fwj, hais koj niam los mas. Ntxhab, los noj mov na. Koj niam los. Zov. Zov tsuag tsuag koj na. Lub qhov rooj ua lag tsis los muab npog kiag mas. Muab thawb kiag nram koj siv zog thawb. Mis tsis kawg ces hais mis. Noj mov rau cov nej haus. Zeb niam tuaj pem no ne. Mas cheb. Mus noj mas cheb. No kuv ua ib pliag xwb. Muaj zug tuaj ntws. Txhob no mas. Nyab tshaaj li tshaaj plaws. Ob hnub no txawv txawv qab tshaaj tsis taus li. Cov koj tsis muab xyaw cov qaub no nyoos koj ces ib koj muab rau koj Tus qoob tsis muaj dab tsi koj li lauj, tej hnub koj saib, tej mam tsuav tsis xwb lauj, koj peb hnub koj cev tag li. Los tsheb xwm xwm mas dej neeg coob na.